ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯔꯦꯡ ꯊꯣꯡꯕ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯩꯒ ꯁꯤꯡꯅꯨꯁꯨ ꯋꯥꯔꯛꯁꯣꯞꯇ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯁꯔꯦꯡꯁꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯊꯣꯡꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯔꯦꯡ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯝꯃꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯀꯤꯔꯟ ꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯣꯛꯁꯤ ꯁꯦꯝꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯤꯔꯟ ꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯔꯦꯡ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ Sina maroi napakpi ni yai si. Sina napakpi mara. Ahan bada ani je han yai ke dabo. Sering thong bagi di sumaina thau yai ba jida machu hapa ya de ko. Madi kona mahi hapam daida. Machum kanga kanda ha ka dabo ni. Sida haribo hapani. Sida sunggauraga maru mara sina hanggampan macu olako matang do adu ngaje hap kada wuni ko. Ya ni sida ngaje hap jalasi. Sida mai di lekha gadabani ko horen mahi hapa ganda mai lekhat gadabani mai lekhaladi kaani si matang hida hing haporas sigi stage thum hap kadabani ko thum hapa ganda maje mahi yam tholakani adu mahi do kangjalan gadabani adu mahi do kangdagani nga hing nambagumba kaigumba tawni ba ko sida sum tamna sum otlaga sum horen mahi tholakpa do kangjalala dawni mai leidaga adu haining bam na si matang da morok thakpa yade ko atei nga thongmadi sida morok thai sareng di sida morok thakpa yade Sidesing hai hida morok ka macu ga thitoi ni ko morok ka macu ga ji punna tengkon macha hida thit ka daba aduga haijan doi ni macu hape macu ni hapi je si mathangda morok amu hapani munna yengbi ko si morok hape ani je tikai na doi ni aduga haijan doi ni horen mahi sina khar kangak matangda mayang nga sa munna yengbi sigi stage si macu haiba yaraba stage ni haire macu je haijan jare sidagi adum okhairaga adum sauhallaga mahi haijalaga adum loidoi ni sida fadigom khara chaisalaji fadigom ni chaisi adu sina loibadi nate ko horen sop tawra matungda amukasu fadigom si chaigi ni loire kanda Mana khabar mening no ot pada phi chali he ka di bani ha
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯄꯥꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯀꯥꯁꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯥꯁꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯊꯣꯡꯉꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯔ ꯊꯣꯡꯉꯣꯏꯅ ꯃꯍꯤꯁꯤꯅ ꯁꯤꯡꯀꯤ ꯃꯍꯤ ꯂꯧꯔꯒ ꯁꯤꯡꯀꯤ ꯁꯧꯍꯟꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯧꯗꯣꯛꯑꯒ ꯁꯥꯍꯜꯂ ꯊꯝꯕ ꯀꯔꯤꯝ ꯊꯥꯛꯇꯦꯕꯀꯣ ꯀꯩꯝ ꯊꯥꯎꯋꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯡꯀꯤ ꯃꯍꯤ ꯑꯁꯧꯕ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯕ ꯁꯧꯍꯟ ꯑꯗꯒꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯤꯗꯩꯗꯤ ꯃꯩ ꯀꯥꯈꯠꯄ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯈꯥ ꯈꯔ ꯅꯞꯄꯦ ꯃꯩ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯁꯧꯍꯟꯕ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯩ ꯂꯩꯈꯠ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯨꯟꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯁꯧꯍꯜꯂꯗꯧꯅꯤ ꯁꯧꯍꯜꯂꯤ ꯁꯤ ꯊꯥꯏꯁꯤꯗ ꯁꯤꯡꯅꯦ ꯁꯤꯡ ꯑꯁꯨꯕ ꯃꯤꯔꯤꯁ ꯄꯥꯎꯗꯔ ꯁꯤꯅ ꯃꯦꯆꯤ ꯄꯥꯎꯗꯔ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯔ ꯑꯃ ꯊꯥꯛꯀꯅꯤ ꯖꯤꯔꯥꯒꯤ ꯊꯥꯛ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯣꯛꯂꯒ ꯈꯔ ꯊꯥꯛꯀꯅꯤ ꯖꯤꯔꯥ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯑꯣꯠꯈꯥꯏꯅꯔꯛꯄ ꯃꯤꯂꯥꯏꯅꯕ ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯧꯍꯜꯂ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯣꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯧꯖꯟꯈꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯥꯎ ꯁꯣꯛ ꯇꯧꯅꯕ ꯀꯣꯔꯐꯨ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯗ ꯑꯆꯥꯊꯥꯎ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯁꯤ ꯅꯥꯀꯟꯒꯤ ꯀꯣꯔꯐꯨ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯇꯣꯏꯗꯣꯔꯦ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯃꯆꯨ ꯃꯃꯦꯟ ꯋꯥꯠꯄꯗꯨ ꯊꯥꯎ ꯁꯣꯛꯇ ꯌꯦꯡꯍꯧꯔꯅꯦꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯎ ꯁꯣꯛ ꯇꯧꯗꯣꯏꯕ ꯊꯥꯎ ꯁꯣꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯕꯦꯁꯣꯟ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯄꯦꯕ ꯁꯤꯅ ꯉꯥꯍꯤꯡꯁꯨ ꯅꯝꯃꯣꯏꯗꯕ ꯆꯔꯥ ꯆꯔꯥ ꯂꯩꯗꯨꯁꯨ ꯐꯥꯖꯟꯅꯕ ꯆꯥꯊꯣꯛꯏꯗꯨꯁꯨ ꯐꯥꯖꯟꯅꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯉꯥꯍꯤꯡꯁꯨ ꯅꯝꯗꯅꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯕ ꯆꯧ ꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯁꯔꯦꯡꯒꯤ ꯊꯥꯎ ꯁꯣꯛ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯊꯥꯎ ꯁꯣꯛ ꯇꯧꯔꯅꯤ ꯁꯤ
ngahak sawalani padigom hapchalani loire arobi happa loire kitchen king hape padigom hape kayo ko ba mi powder han hape awar par khana sida chai miyam hana loi tha khram ngak ko sum khara hen na hauna ba na sum to bai tar kui tham gia rồi kui tham gia rồi thì nạp lại nè bạn